Chwila. Dzisiaj jest 4. Kiedy są walentyłki? 14. Dobrze, żeś mi powiedział. Jaki to jest dzień tygodnia? Dasz mi tylko telefoniadę? Albo zobacz datę, jak wypadają walentyłki. Ja nie mogę znaleźć tytułu kalendarza nigdy. Jeszcze się problemy po prostu. Walentyłki są w sobotę. No i bardzo dobrze. Kurwa jego, kurwa mać, kurwa, kurwa mać. Jebiemy? Ciś. Witajcie Rostomili, witam was bardzo serdecznie, witam was w poniedziałek w propozycjach do listy szlagierów po śląsku i zapraszam do zaglądania na piękne śląskie pieśniczki. A pierwsza dzisiejsza pieśniczka już wlazuje na ekran.